Gengh hei nyei oc, duqv daaih caux mbuo yiem naaiv ih ndorm fih hnangv nyei. And once again, I wish I could speak your language. Feix duqv ih ndorm yie aengx haih gorngv mbuo mienh waac oc. Would it be okay if I had your wife translate something? Ok, ninh gorngv heuc meih zunh faan. Could you come? Just for a moment. I just want to thank Pastor Tan for this privilege. Ninh gorngv ninh laengz zingh weic ih hnoi duqv qangx daaih naaiv zong doz. I consider him a very honorable man. Ninh yaac duqv caux wuov dorng cing nyei guaix, yaac sing nyei guaix, wuov zoux gong aqv, liuz ninh yaac a'hneiv ninh mbuo duqv hiuv duqv doic juangc gong zoux. He loves the Lord with all his heart, and I see it when I come to work. Ninh gorngv yaac sing yaac hnamv Tin-Hungh, yaac longc nzengc ninh hnyouv hnamv Tin-Hungh. Ninh yaac duqv buatc ninh nyei nyungc zeiv, ninh zoux gong nyei nyungc zeiv. And I believe God has given him a vision to reach your people worldwide that is awesome. Ninh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh bun wuov yaac sing bun ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh yaac bun ninh haih duqv maaih hnyouv hnangv gorngv bun kuv fienx gormx lungh ndiev mingh ziex norm deic-bung. Pray for him often. Ninh gorngv mbuo dauh dauh yaac oix zuqc juangc jienv daux gaux weic mbuo nyei zunh doz mienh. Thank you. Okay. Better for your wife to translate. Ga'yaauc deix bun ninh faan oc. I have enjoyed teaching across the street at Shasta Bible College. Jiex daaih naaiv oc, ih zinh hnyangx naaiv ninh gengh buangv hnyouv nyei njaaux sou, njaaux Ging-Sou yiem mv maengx norm dorngx Ging-Sou dorngh. For 7 years. Duqv 7 hnyangx aqv. And now I am a pastor, the youth pastor here at this church. Ih zanc naaiv oc, ninh duqv zoux dorh njaaux mienh lunx mienh yiem norm jiu-baang. And this is where my heart is. Naaic se naaic ninh hnyouv oc, ninh hnyouv se gorngv taux njaaux mienh lunx mienh. I consider it a great honor to be the teacher for my children. Ninh gorngv ninh funx da'gengh Tin-Hungh nyei en zingh longx haic bun ninh duqv benx fin-saeng njaaux taux ninh ganh nyei fu'jueiv ndaangc. If you have your Bible, please turn to Psalm chapter 78. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Singx Nzung Sou 78 zaang. And if you could read verses 1 through 8. Doqc da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc yiem wuov 844 minc. O yie nyei baeqc fingx aah! Meih mbuo oix zuqc muangx yie njaaux nyei jauv. Oix zuqc baeng m'normh muangx yie nyei nzuih gorngv nyei waac. Yie oix gorngv waac-beiv, yaac oix gorngv cuotv loz-hnoi gem jienv nyei sic, se yie mbuo duqv haiz duqv hiuv nyei jauv, dongh yie mbuo nyei ong-taaix gorngv mbuox yie mbuo nyei sic. Yie mbuo maiv zorqv naaiv deix sic bingx yie mbuo nyei dorn-jueiv, zungv oix mbuox jiex mingh wuov doic. Oix gorngv Ziouv nyei zoux puix duqv ceng nyei sic, yaac gorngv taux ninh nyei qaqv caux ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Ninh yiem Yaakopv nyei zeiv-fun mbu'ndongx liepc leiz-nyeic, yiem I^saa^laa^en njiec lingc, dongh ninh hatc yie mbuo nyei ong-taaix oix zuqc njaaux ninh mbuo nyei fun-faqv, weic bun nqa'haav wuov doic zeiv-fun, dongh maiv gaengh cuotv seix wuov deix hiuv duqv, ziouc nzipc jienv gorngv mbuox ninh mbuo ganh nyei dorn-jueiv fun-faqv. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx, yaac maiv la'kuqv Tin-Hungh zoux nyei sic, mv baac ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux. Ninh mbuo ziouc maiv hnangv ninh mbuo nyei ong-taaix nor, dongh hnyouv ngaengc faanv lunc wuov doic mienh. Wuov doic mienh maiv kaux wuonv Tin-Hungh, ninh mbuo nyei hnyouv yaac maiv ziepc zuoqv gan Tin-Hungh. Psalm 78 is a psalm written by Asaph. Singx Nzung Sou 78 zaang se Asaph wuov dauh hungh fiev daaih. He was a Levite in King David's court. Ninh se benx yietc dauh Levi mienh yiem hungh diex Ndaawitv nyei dinc. He was a music leader and a teacher. Ninh se benx yietc dauh dorh nzung nyei mienh, yaac benx yietc dauh bieiv zeiv nyei mienh caux fin-saeng. And in this psalm, he records the history of Israel. Yiem diuh Singx Nzung Sou naaiv, ninh fiev taux gorngv hoz jiex daaih nyei jauv, gorngv taux I^saa^laa^en Mienh nyei jiex daaih nyei jauv. From their escape from Egypt all the way to King David. Ninh gorngv taux zinh ndaangc jauv yiem ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung duqv cuotv daaih taux Ndaawitv nyei ziangh hoc. And he highlights two major themes. Ninh gorngv taux i diuc hoz dauh yiem naaiv. Number one, the repeated disobedience and ingratitude of Israel. Da'yietv nyungc ninh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh maiv zieqv duqv en zingh yaac maiv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. And number two, the recurring and unfailing mercy of God toward them. Da'nyeic nyungc biux mengh gorngv Tin-Hungh se hnyouv ndaauv korv-lienh haic. Mv gunv ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, mv muangx Tin-Hungh waac, mv baac Tin-Hungh corc hnyouv ndaauv bun taux ninh mbuo. Asaph calls this psalm a parable. Asaph gorngv taux mv diuh Singx Nzung Sou benx waac-meiv. Verse 2 says, I will open my mouth in parables. Yiem da'nyeic wuov yiemc ninh gorngv, Yie oix gorngv waac-beiv. This is actual historical events that had a spiritual truth. Naaiv se jiex daaih cuotv daaih gengh hnangv nor oc, mv baac maaih njaaux taux gorngv mbuo lingh wuonh nyei jauv, gorngv taux gorngv mbuo haaix nor nitv fatv Tin-Hungh. All of history should be taught this way. Nzunc-nzunc gorngv taux jiex daaih nyei jauv naaic zuqc hnangv nor njaaux taux hnangv nor oc. Biblical history should be taught. Ging-Sou, gorngv taux Ging-Sou jauv. Church history. Gorngv taux jiu-baang nyei jauv. World history. Gorngv taux lungh ndiev nyei jauv. Even Mienh history. Gorngv taux mbuo mienh nyei jauv, jiex daaih nyei jauv. There are important lessons to be learned from history. Mbuo haih hoqc duqv ziex nyungc jienv nyei gorngv taux jiex daaih nyei sic. So that we do not fall into the same sins as our ancestors. Weic zuqc mbuo haih hoqc duqv liuz nor mbuo mv zeiz hnangv mbuo nyei ong-taaix ngaeqv zoux nyungc zuiz dongh zinh ndaangc ninh mbuo zoux nyei zuiz, fai ndorpc hnangv zinh ndaangc ninh mbuo ndorpc nor. This is what Paul says in 1 Corinthians 10. Yiem da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang, Baulo hnangv nor gorngv. And verse 11. Yiem 11 yiemc wuov. All these things happened to them for examples. Ninh gorngv deix zungv cuotv daaih oc se benx nyungc zeiv. And were written down as warnings for us. Fiev daaih weic benx donv nyei waac bun taux mbuo. Upon whom the fulfillment of the ages has come. Weic zuqc naaiv cuotv daaih doix nzengc doic jiex doic hnangv nor. So as we read this psalm, I want you to note the concern that Asaph has that his children know their history. Ninh oc, mbuo doqc taux mv diuh Singx Nzung Sou, yie oix bun mbuo muangx longx nyei, mangc longx nyei gorngv taux gorngv mv dauh Asaph naaiv ninh nzauh fai ninh cau fiem taux gorngv ninh nyei fun-faqv fai ninh fu'jueiv oix zuqc hiuv duqv jiex daaih nyei jauv. And why should they know their history? Weic zuqc haaix nyungc ninh nyei fun-faqv oix zuqc hiuv duqv jiex daaih nyei jauv? So they will not fall into the same sins. Weic zuqc bun ninh mbuo maiv ndorpc fai maiv zoux zuiz hnangv zinh ndaangc ninh mbuo ong-taaix ngaeqv nor zoux dorngc Tin-Hungh. Psalm 78, verse 3 says, Asaph says he has not fallen into sin because his fathers taught him. Yiem wuov da'3 yiemc ninh gorngv ninh, Asaph oc, ninh mv zoux dorngc fai ninh mv zoux zuiz oc, weic zuqc ninh nyei die fai ninh ong-taaix mbuo njaaux ninh taux Tin-Hungh nyei jauv. And now Asaph expresses concern that his children be taught so they can teach their children too. Wuov zanc Asaph gorngv, weic zuqc ninh hnangv nor kuonx hnyouv haic, weic zuqc zinh ndaangc ninh die njaaux ninh hnangv nor, ninh yaac gorngv ninh oix zuqc njaaux taux ninh nyei fun-faqv fu'jueiv, ninh mbuo qiemx zuqc njaaux taux naaic. And even their children who are not yet born. Ninh gorngv njaaux taux dongh mv gaengh cuotv seix dongh mbuo oix zuqc njaaux taux dieh doic mienh. So that they can teach generations to come. Weic ninh mbuo yietc doic haih njaaux jiex yietc doic, njaaux jiex yietc doic. So he looks back and he looks forward. Wuov zanc ninh mangc nzuonx, yaac ninh mangc mingh wuov ndaangc fih hnangv. How do we keep ourselves? Here's the question. How do we keep ourselves and our children from falling away from the Lord? Naaiv naaic yietc nyungc naaic naaic taux nyei waac se hnangv nor, mbuo haaix nor haih dangv jienv fai haih goux jienv bun mbuo nyei fu'jueiv mv ndortv Tin-Hungh fai gorngv mv leih go Tin-Hungh? And the answer that Asaph gives here is teach. Dau nyei waac yiem naaiv Ging-Sou oc, Asaph wuov dauh zoqc ninh gorngv taux gorngv oix zuqc njaaux Tin-Hungh nyei waac. Teach them as we have been taught. Njaaux Tin-Hungh nyei waac hnangv mienh njaaux mbuo Tin-Hungh nyei waac nor. The church today, God's people today, are facing some major problems. Ih gitv nyei jiu-baang oc, ih zanc nyei jiu-baang oc, jiu-baang buangh zuqc ziex nyungc domh sic yiem mbuo naaic ih zanc nyei ziangh hoc. Many are ignorant. They do not know God's word. Maaih camv nyei yiem jiu-baang mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Many desire entertainment and pleasure. Maaih ziex nyungc mienh ninh mbuo oix mienh taux daaih liuz oix mienh zoux cangx heix fai oix njien-youh a'hneiv nyei jauv hnangv, oix njaaux taux zien leiz jauv. They think that there are many other more important things to do on Sunday. Ninh mbuo laaic duqv gorngv buoqc zaangc nyei hnoi naaic maaih ganh nyungc gauh jienv deix daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. And even other churches, other Christians want to tolerate every kind of sin. Liuz maaih jiu-baang camv gorqv ninh mbuo oix sueih binc ziex nzangh zuiz, ziex nyungc zuiz morh linc ninh mbuo jiu-baang. But God gives us a command. Mv baac Tin-Hungh ninh hatc jienv maaih lingc yiem naaiv ninh nyei waac. Psalm 78, verse 5. Singx Nzung Sou 78 zaang da'5 yiemc hnangv naaiv gorngv, He decreed statutes for Jacob and established the law in Israel, which he commanded our forefathers to teach their children. Ninh gorngv ninh yiem Yaakopv nyei zeiv-fun mbu'ndongx liepc leiz-nyeic, yiem I^saa^laa^en njiec lingc, dongh ninh hatc yie mbuo nyei ong-taaix oix zuqc njaaux ninh mbuo nyei fun-faqv. Two things this verse states. I nyungc oc, mv yiemc Ging-Sou gorngv taux. First is that God has revealed himself. Da'yietv nyungc oc, Tin-Hungh ninh laauc yaangh fai ninh biux mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh se dongh haaix dauh. God has spoken. Tin-Hungh ninh laauc yaangh yiem ninh nyei waac ninh gorngv lingc se hnangv nor. He has spoken so that we will not be in ignorance. Ninh gorngv mbuox mbuo oc, liuz nor bun mbuo mv zuqc hngongx fai gorngv mv hiuv duqv oix zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc ninh nyei waac njaaux mbuo gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. If he had not spoken, we would be confused. We wouldn't know the truth. Se gorngv Tin-Hungh mv gorngv cuotv fai mv maaih lingc nor, mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv lingc naaic hnangv nor zoux zuqc fai zoux dorngc, mbuo mv hiuv duqv, mv hiuv duqv zien. Any education that ignores God's revelation is a waste. Haaix nyungc baac mv gunv meih kauv hoqc haaix nor baac, se gorngv meih mv zeiz kauv hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv, meih nzorng taux Tin-Hungh nyei waac naaic se kauv hoqc dorngc fai guangc ziangh hoc nyei kauv hoqc. And much of the education system in America ignores God. Ih zanc ih gitv lungh ndiev yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaic camv nyei kauv hoqc jauv naaic ninh mbuo nzorng Tin-Hungh fai ninh mbuo mv gunv taux Tin-Hungh fai naaic camv nyei hnangv nor njaaux taux yiem hoqc nyei jauv, horqc dorngh nyei dorngx. In fact, much of our education system in America right now is trying to break that tie to God's revelation. Ih zanc camv nyei naaiv hungh jaa horqc dorngh fai ziex nyungc ninh mbuo njaaux naaic, ninh mbuo njaaux taux gorngv oix bun mbuo leih nqoi Tin-Hungh nyei jauv, leih nqoi Tin-Hungh nyei laauc yaangh, leih nqoi Tin-Hungh nyei lingc, leih nqoi Tin-Hungh nyei leiz. And they are promoting theories of evolution. Ninh mbuo njaaux taux gorngv hnangv mbuo mienh yiem mbing cuotv daaih hnangv, mv zeiz Tin-Hungh zeix daaih wuov nyungc jauv. But we have a God who revealed himself. Mv baac mbuo sienx gorngv Tin-Hungh dongh wuov laauc yaangh ninh nyei lingc bun mbuo wuov dauh Tin-Hungh. And he established a testimony. Ninh yaac mv daaih gorngv maaih lingc hnangv, ninh liepc ninh nyei leiz-nyeic daaih bun mbuo. He appointed a law. Ninh yaac njiec lingc daaih heuc mbuo zuqc hnangv nor ei. So what is this testimony that God established? Mv diuh lingc, mv diuh leiz-nyeic naaiv Tin-Hungh liepc daaih naaic se ninh liepc hnangv nor liepc, ninh liepc haaix nyungc? We have to look back at Exodus chapter 31, verse 18. Mbuo mangc nzuonx dongh wuov Cuotv I^yipv Sou 31 zaang 13 yiemc wuov. This is where Jehovah gave Moses two tablets of stone. Naaiv mbuo buatc nyei Tin-Hungh bun i kuaaiv la'bieiv-lingc fai la'bieiv maaih lingc yiem jienv wuov. Go ahead and read Exodus 31, verse 18. Mbuo buatc nor ninh gorngv, Ziouv yiem Sinaai Mbong caux Mose gorngv liuz waac, ninh zorqv fiev jienv laengz nyei ngaengc waac wuov deix i kuaaiv la'bieiv-benv jiu bun Mose, se Tin-Hungh longc buoz-ndoqv fiev nyei la'bieiv-benv. You notice that these are called the tablets of testimony. Mv deix naaiv gorngv taux gorngv naaiv benx ninh nyei laengz ngaengc waac nyei la'bieiv-benv. This is the testimony written by the very finger of God. Mv deix lingc fai mv deix leiz nor, Tin-Hungh longc ninh buoz-ndoqv ganh fiev daaih bun mbuo. And what was written on these tablets of stone? Fiev mv deix naaiv, ninh fiev taux haaix nyungc mv deix lingc naaiv? It was the Ten Commandments. Naaiv se 10 diuh lingc wuov ninh fiev taux. So Psalm 78 takes us back to Mount Sinai and God's covenant with Israel. Singx Nzung Sou 78 zaang aengx dorh mbuo nzuonx taux zinh ndaangc Tin-Hungh liepc ngaengc waac caux I^saa^laa^en Mienh yiem Sinaai Mbong wuov. God promised to be their God, Tin-Hungh laengz jienv gorngv, Yie oix benx meih mbuo nyei Tin-Hungh, to be their friend. Yie benx meih mbuo nyei doic. And God said they would be his special people. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Meih mbuo se benx yie nyei lengc jeiv nyei mienh. Now, it's interesting that the Ten Commandments do not start with a commandment. Mbuo gengh mbuoqc horngh nyei oc, 10 diuh lingc naaiv mv zeiz jiez gorn benx gorngv lingc hatc wuov nyungc. They start with, "I am the Lord thy God who brought you out of the land of Egypt." Ninh jiez gorn gorngv, Yie se dongh mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung wuov dauh Tin-Hungh. Out of the house of bondage. Dorh mbuo cuotv yiem zoux bou nyei dorngx. It begins with God's grace and his power. Mv deix 10 diuh lingc naaiv jiez gorn gorngv taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv. And what he has done. Gorngv taux ninh zoux jiex daaih nyei sic. That is his testimony. Naaiv se ninh nyei zingh ginx fai gorngv ninh nyei en. So God didn't only tell us what we have to do, Tin-Hungh mv daan gorngv mbuox mbuo gorngv meih mbuo zuqc hnangv nor zoux. He testified to us of what he has done. Mv baac ninh biux mengh gorngv ninh hnangv haaix nor zoux jiex daaih. And then, here in Psalm 78, he commands us to teach it to our children. Liuz yiem naaiv Singx Nzung Sou 78 zaang naaiv ninh njaaux taux mbuo gorngv mbuo oix zuqc njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun-faqv. Why does God make this command? Weic zuqc haaix nyungc Tin-Hungh hatc mv diuh lingc heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux? Because not every generation is going to see God's hand. Weic zuqc mv zeiz doic-doic mienh nyei fu'jueiv oc duqv buatc taux Tin-Hungh zoux nyei, fai Tin-Hungh nyei buoz-dauh. With their own eyes. Nor mbuo m'zing duqv buatc jienv Tin-Hungh zoux nyei sic fai Tin-Hungh nyei buoz-dauh oc. Not everyone, not every Israelite saw God's power when he delivered them from Egypt. Mv zeiz laanh laanh I^saa^laa^en Mienh duqv buatc gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Not everyone received God's law from Mount Sinai firsthand. Mv zeiz laanh laanh mienh duqv haiz Tin-Hungh gorngv taux ninh lingc fai yiem wuov mbong bun lingc ninh mbuo, mv zeiz dauh dauh mienh buatc naaic. So their children had to be instructed. Wuov zanc hnoi naaic ninh mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo fun-faqv naaic dieh doic mienh naaic oix zuqc mienh njaaux ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux jiex daaih. So why do we teach it to our children? Weic haaix nyungc mbuo zuqc njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun-faqv? Another reason is because our children do not belong to us. Weic zuqc da'nyeic nyungc, weic zuqc haaix nyungc mbuo zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv oc taux Tin-Hungh nyei liepc daaih nyei leiz, weic zuqc mbuo fu'jueiv naaic se mv zeiz mbuo nyei. They belong to God. Naaic se Tin-Hungh nyei oc. We are stewards of them. Mbuo naaic se goux mbuo nyei fu'jueiv nyei mienh hnangv, zoux goux Tin-Hungh nyei mienh hnangv. And our children are much like us. Mbuo nyei fu'jueiv naaic da'hnangv mbuo nor, maaih camv nyei zuangv mbuo. They have sinful hearts. Ninh mbuo maaih zuiz oc yiem ninh mbuo nyei hnyouv. And we must teach them because of their sinful hearts. Mbuo zuqc njaaux taux ninh mbuo oc, weic zuqc ninh mbuo benx zuiz-mienh, ninh mbuo maaih hnyouv, maaih hnyouv oix zoux orqv nyei sic nyei, da'hnangv mbuo nor. Psalm 78, verse 8. Singx Nzung Sou 78 zaang da'8 yiemc gorngv, So that they would not be like their forefathers, a stubborn and rebellious generation. Mbuo zuqc njaaux ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo ziouc maiv hnangv ninh mbuo nyei ong-taaix nor, dongh hnyouv ngaengc faanv lunc wuov doic mienh. So unless they are taught, they will be that way. Se gorngv mbuo mv njaaux taux ninh mbuo Tin-Hungh nyei jauv nor, ninh mbuo se hnangv nor. Why do we fail so often in teaching our children? Ziex zoux haaix nyungc oc, mbuo piatv dongh mbuo njaaux taux mbuo fu'jueiv ziangh hoc naaic, ziex nzunc mbuo haiz mbuo piatv fai mbuo ndorpc fai mbuo zoux haaix jangx mv mingh. It's because we're so easily distracted ourselves. Weic zuqc mbuo maaih ziex nyungc daaih torngv zuqc mbuo, hungh heic nyei torngv zuqc, nyauv zuqc mbuo yiem mbuo nyei maengc. By pleasures, by entertainment. Maaih ziex nyungc dongh wuov daaih bun mbuo njien-youh, bun mbuo a'hneiv, bun mbuo daaih tengx mbuo cangx heix jauv fai By seeking the riches of this world. Mbuo lorz weic zuqc mbuo mauv naaiv butv zoih naaiv baamh gen jauv fai. We fail, and our children are just like us. Weic naaiv mbuo piatv oc, mbuo ndortv mbuo nyei fu'jueiv oc. But Asaph left us an example. Mv baac wuov dauh Asaph naaiv ninh bun nyungc zeiv bun mbuo, mbuox taux mbuo gorngv, So that we can have hope. Bun mbuo haih maaih lamh hnamv. Asaph obeyed this command. Asaph ninh gorngv ninh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. How do we obey this command today? Mbuo hnangv nor haih ei Tin-Hungh nyei lingc ih hnoi? What do I teach? Yie zuqc hnangv nor njaaux. What do I read for devotions around the table? Yiem yie mbuo hmuangv doic naaic, mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou ziangh hoc naaic, yie njaaux taux haaix nyungc? How do I do it? How do I lead devotions? Yie hnangv nor haih njaaux nyei hmuangv doic? Many of us are tired after a hard day's work. Mbuo maaih ziex dauh zoux gong nzuonx daaih gorngv mbuo gorngv kouv haic aqv. Many say, I'm not a teacher. Maaih deix gorngv yie se mv zeiz zoux njaaux nyei mienh fin-saeng. Remember, those are excuses Moses used too before God. Mbuo jangx jienv deix zungv naaic jaiv sin nyei waac Mose nongc, dongh zinh ndaangc dingc buangh zuqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc. So Asaph gives us some guidelines. Liuz wuov zanc hnoi, wuov dauh Asaph naaiv ninh bun nyungc zeiv gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux. Verses 1 and 2. Da'1 yiemc taux da'2 yiemc ninh gorngv, O my people, hear my teaching, listen to the words of my mouth. Ninh gorngv, O yie nyei baeqc fingx aah, meih mbuo oix zuqc muangx yie njaaux nyei waac. That means stop everything and do this. Ninh gorngv naaic maaih eix leiz gorngv dingh jienv nyungc-nyungc meih zoux nyei, zoux dongh naaiv nduqc nyungc hnangv, muangx. And do it regularly. Oix zuqc zanc-zanc zoux. This is how our children learn to pay attention. Weic naaiv mbuo nyei fu'jueiv oc, ninh mbuo muangx, ninh mbuo haih hoqc muangx naaic se weic zuqc mbuo zanc-zanc zoux. There is a time to play. Maaih ziangh hoc naaic mbuo caux jienv mbuo fu'jueiv nyienz nyei. And there is a time to stop playing. Maaih ziangh hoc yaac dingh jienv nyienz. Verse 4 says, We will not hide them from our children. We will tell the next generation. Da'feix yiemc ninh gorngv, yie mbuo maiv zorqv naaiv deix sic bingx jienv yie mbuo nyei dorn-jueiv, zungv oix mbuox jiex mingh wuov doic. The praiseworthy deeds of the Lord, his power, and the wonders he has done. Oix gorngv Ziouv zoux puix duqv ceng nyei sic, yaac gorngv taux ninh nyei qaqv caux ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. So we don't just tell our children God's commands Mbuo mv daan gorngv mbuox taux Tin-Hungh, mbuox taux mbuo nyei fu'jueiv Tin-Hungh nyei lingc hnangv. or what he demands from us. Mv baac gorngv taux mbuox ninh mbuo gorngv Tin-Hungh oix mbuo zoux hnangv nor fai. We also tell them his praises, his strengths, and his wonderful work. Mbuo mv baac zuqc gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnangv nor zoux oc, ninh nyei zoux nyei sic, longx nyei sic, jiex daaih nyei jauv, kuv sic. He is infinite, Tin-Hungh ninh se yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh. eternal, Yietc liuz ziangh jienv. unchangeable, Ninh maiv goiv yienc. loving, Gengh hnamv haic mbuo. merciful, Ninh gengh hnyouv ndaauv korv-lienh. kind. Ninh yaac hnyouv ndaauv oc. He is just. Ninh yaac baengh fim. He is good. Ninh yaac longx. He is true. Ninh yaac zien. There is no one comparable to God. Maiv maaih haaix dauh haih beiv duqv taux mbuo nyei Tin-Hungh. So read the Bible stories about God. Mv baac wuov zanc hnoi nor mbuo doqc taux Ging-Sou taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Talk about him. Mbuo mbuox mbuo nyei fu'jueiv taux Tin-Hungh nyei jauv. Talk about the Bible characters and how they committed sins. Gorngv taux mbuo mbuox taux mbuo fu'jueiv gorngv taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv haaix dauh dongh ninh mbuo zoux dorngc, ninh mbuo zoux zuiz nyei jauv. And use those stories to warn our children. Dongh longc ninh mbuo nyei nyungc zeiv donv taux mbuo nyei fu'jueiv gorngv meih zoux dorngc zuiz, zuiz nyei jaax-zinh se hnangv nor, dorh mingh donv taux naaic mbuo nyei fu'jueiv. This is what Asaph means when he says in verse 2, "I will utter dark sayings or hidden things." Naaiv se Asaph gorngv nyei eix leiz se oc, yie oix gorngv waac-beiv, yaac oix gorngv cuotv loz-hnoi gem jienv nyei sic. He's speaking of the questions that are raised from these stories. Wuov zanc hnoi naaic ninh gorngv taux eix leiz naaic se gorngv taux gorngv ziex nzunc ninh mbuo gorngv taux naaiv deix jauv dorh Tin-Hungh zoux jiex daaih jauv oc, buangh zuqc ziex nyungc naaic, mienh naaic gaax naaic zoux haaix nyungc hnangv nor. And we call them riddles. Ninh mbuo gorngv taux naaic gengh waac-beiv oc, mbuo gorngv taux naaic se hnangv nor, waac-beiv naaic hnangv nor. The first riddle is, how could Israel be so rebellious again and again? Da'yietv diuh waac-beiv ninh gorngv taux gorngv, hnangv haaix nor mbuo I^saa^laa^en Mienh naaic ndongc naaiv hnyouv ngaengc nzunc, ngaengc nzunc aengx ngaengc nzunc, yaac doix-dekc Tin-Hungh nzunc aengx doix-dekc Tin-Hungh nzunc, hnangv nor haih hnangv nor? Even when they saw God working great miracles, they rebelled against him. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mv baac ninh mbuo corc aengx zoux zuiz, corc aengx doix-dekc Tin-Hungh. Ninh mbuo ganh zingh duqv buatc Tin-Hungh nyei zoux nyei sic, mv baac corc aengx doix-dekc Tin-Hungh. Naaic hnangv nor haih hnangv nor? Why didn't they learn to trust and obey? Zoux haaix nyungc ninh mbuo mv hoqc duqv muangx Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac? Look at Psalm 78, verses 40 and 41. Mbuo mangc Singx Nzung Sou oc, 78 zaang 40 mingh taux 41 wuov, ninh gorngv, You can read those. Yiem deic-bung-huaang ninh mbuo ngaengc ninh mbuo ndongc wuov camv, ngaengc ninh ndongc wuov camv. Yiem ndau-huaang ninh mbuo bun ninh nyei hnyouv mun. Ninh mbuo seix ninh yietc nzunc jiex nzunc. Ninh mbuo cuoqv I^saa^laa^en nyei cing-nzengc Tin-Hungh. Why were they so stubborn? Ninh mbuo za'gengh naaiv hnyouv ndongc naaiv ngaengc aqv. The second riddle is, why is God so patient and merciful? Da'nyeic nyungc waac-naaic fai waac-beiv ninh gorngv, zoux haaix nyungc ga'naaiv ninh mbuo hnyouv ndongc wuov ngaengc, mv baac zoux haaix nyungc Tin-Hungh hnyouv ndongc wuov ndaauv? To such a miserable people. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh hnyouv ndongc wuov ndaauv, ndongc wuov korv-lienh, bun taux dongh wuov mienh, dongh wuov orqv nyei mienh. Read Psalm 78, verse 38. 38 yiemc ninh gorngv taux, ninh gorngv oc, mv baac ninh corc korv-lienh ninh mbuo, guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac maiv mietc ninh mbuo. Ninh qiex jiez mv baac ninh nyienz jienv ziex nzunc. Ninh zatv jienv ga'qiex, maiv nouz taux daauh. These questions make me search my own heart. Dongh deix naaic nyei waac bun yie ganh naaic taux yie ganh hnyouv. Am I better than Israel? Yie se gauh longx deix I^saa^laa^en Mienh fai? Do I know more than they do? Yie hiuv duqv gauh camv ninh mbuo hiuv fai? Would I follow God if I saw him work a great miracle in front of me? Yie gan jienv Tin-Hungh fai yie doix-dekc Tin-Hungh fai? Se gorngv yie buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic yiem yie nyei nza'hmien naaic, hnangv ninh mbuo buatc nor fai? I would probably still rebel and still fight against God. Yie mv baac deix baav hnangv ninh mbuo nor, deix baav corc aengx doix-dekc Tin-Hungh fai corc aengx mv muangx Tin-Hungh waac. Asaph asks questions Mv dauh Asaph naaiv ninh naaic camv nyei waac oc. that push his readers to search their own heart. Ninh naaic camv joux waac nyei leiz bun doqc nyei mienh oix zuqc daaih doqc baac nor zuqc zaah taux ninh mbuo ganh nyei hnyouv. And he isn't alone. Ninh se mv zeiz nduqc dauh mienh hnangv nor naaic naaiv deix waac. Verse 4 says, "We will not hide them from our children." Wuov da'feix yiemc ninh gorngv, mv daan ninh ganh gorngv hnangv, mv baac yietc zuangx mienh gorngv, yie mbuo mv baac mv zorqv naaiv deix sic bingx jienv yie mbuo nyei dorn-jueiv. So he worked with other people, other parents. Asaph oc, caux ganh dauh mienh zoux, zoux diex maac nyei mienh juangc jienv hnangv nor zoux. And it's wonderful to have a church body like this, Gengh longx haic oc, bun mbuo maaih jiu-baang nyei hmuangv doic hnangv naaiv nor, where there are people that love the Lord that can help us teach our children. Maaih mienh camv nyei hnamv Tin-Hungh oc, liuz ninh mbuo maaih hnyouv tengx jienv mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Asaph resolves, he purposes in his heart, "We will not hide them, but show them." Asaph ninh dingc hnyouv daaih ninh gorngv ninh mbuo mv bingx jienv, mv njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv taux Tin-Hungh nyei jauv, mv baac ninh mbuo dingc hnyouv gorngv ninh mbuo oix zuqc njaaux ninh mbuo fu'jueiv taux Tin-Hungh nyei jauv, taux Tin-Hungh nyei en-zingh. So if we do not teach these commands or this testimony of God to our children, we hide it from our children. Se gorngv mbuo mv njaaux taux Tin-Hungh nyei en, mbuo mv njaaux taux Tin-Hungh nyei lingc taux mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo se gem jienv Tin-Hungh nyei en fai gem jienv Tin-Hungh nyei lingc bun taux mbuo nyei fu'jueiv. We need to hold this before them, right to their face, Mbuo zuqc zanc-zanc oc, nanv jienv buonv sou yiem ninh mbuo nza'hmien, so they see God in the world around them. Liuz ninh mbuo yiem ninh mbuo biauv zong naaic, ninh mbuo buatc Tin-Hungh yiem ninh mbuo biauv. Psalm 78, verses 6 through 8 give God's purpose in all of this. Yiem wuov da'luoqc yiemc taux da'betv yiemc naaic gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei mouz deic zoux hnyouv ga'naaiv ninh bun deix waac. And here we learn what our goal is in educating our children. Yiem naaiv naaic ninh gorngv taux mouz deic oc, weic haaix nyungc mbuo njaaux dongh mbuo nyei fu'jueiv fai njaaux mienh dongh mbuo njaaux nyei. Verse 6 says, "So the next generation would know them." Ninh gorngv weic bun nqa'haav wuov doic zeiv-fun. So the first goal that we have in educating our children is that they would have knowledge of God. Mbuo nyei da'yietv diuh mouz deic gorngv taux gorngv mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo oix bun mbuo nyei zeiv-fun nqa'haav doic mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. We love God because of what we know of Him. Mbuo hnamv Tin-Hungh weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en hnangv nor longx taux mbuo nyei maengc. The second reason is in verse 6. So the next generation, or even the children yet to be born, and they in turn would tell their children. Mv daan gorngv mbuo njaaux mbuo fu'jueiv bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh en-zingh liuz bun ninh mbuo hiuv duqv hnamv Tin-Hungh hnangv oc, mv baac weic zuqc dongh wuov mv gaengh cuotv seix oc, dongh maiv gaengh cuotv seix wuov deix haih hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh weic zuqc dongh wuov mbuo mbuox liuz taux ninh mbuo liuz doic bun jiex jiex doic hnangv nor. And verse 7 too, that they would put their hope in God, their trust in God. Weic hnangv nor ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh liuz, ninh mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh mbuo haih bangc Tin-Hungh. See, what begins in the head with knowledge has to get to the heart. Jiez gorn yiem mbuo nyei m'nqorngv oc, mbuo hiuv duqv taux m'nqorngv-famv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv liuz, mbuo zuqc yiem mbuo nyei hnyouv oc, mbuo zuqc taux taux mbuo nyei hnyouv. The goal is not just to teach them these stories so they know them, but so that they hide them in their heart. They have this faith. Mbuo njaaux taux Ging-Sou jauv taux mbuo fu'jueiv, mbuo mv zeiz gorngv njaaux liuz ninh mbuo, ninh gorngv bun ninh mbuo hiuv duqv hnangv, mv zeiz, mv baac bun ninh mbuo haih dorh daaih longc, haih ei yiem ninh mbuo nyei maengc. Unless it becomes their own belief, their own truth, it does no good. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic cuotv liuz ninh mbuo ganh zieqv duqv gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo gengh zien nyei, ninh mbuo gengh dorh daaih longc yiem ninh mbuo maengc, naaic gengh mv longx bun ninh mbuo, mv maaih eix leiz bun ninh mbuo. James says that even the demons believe in God. Yaagorpc gorngv oc, mienv mv baac sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei. But it does them no good. Mv baac mv tengx haaix nyungc mienv oc, weic zuqc ninh mv gengh ei. The third goal of teaching is so that our children might obey. Da'faam nyungc oc, mbuo njaaux taux Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei leiz, Tin-Hungh nyei en-zingh, se bun ninh mbuo haih mbuoqc Tin-Hungh. So teaching our children has to do with how they act as well as their knowledge and their feelings. Mv daan gorngv njaaux taux mbuo fu'jueiv gorngv mbuo haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, haaix nor ziangh Tin-Hungh jauv, mv baac ninh mbuo zuqc haaix nor zoux sic yiem ninh mbuo nyei maengc. So what am I saying? Wuov zanc naaic ninh gorngv deix zungv camv naaic, ninh gorngv haaix nyungc nzutv daaih gorngv nor. First, God has established a testimony. Da'yietv oc, Tin-Hungh ninh liepc ziangx maaih ninh leiz-nyeic, maaih ninh lingc, maaih ninh en. He has appointed a law. Ninh liepc ziangx maaih lingc. And he has commanded us to teach it to our children. Ninh hatc gorngv heuc mbuo laanh laanh mienh oix zuqc njaaux ganh nyei fu'jueiv. Asaph shows us how to do this. Asaph njaaux taux mbuo gorngv mbuo haaix nor njaaux mbuo nyei fu'jueiv. He shows us the history of his forefathers. Ninh gorngv taux gorngv zinh ndaangc ninh nyei ong-taaix-ngaeqv mbuo hnangv nor njaaux ninh. and their rebellious hearts. Yaac gorngv taux ninh ong-zaqc-ngaeqv mbuo maaih deix hnangv haaix nor doix-dekc Tin-Hungh, hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh. And he shows us the history of God's grace. Mv baac ninh yaac biux mengh taux gorngv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix ndaauv bun taux ninh mv deix ong-taaix-ngaeqv mbuo. He teaches humility for us and hope. Ninh njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc mv daan gorngv nyiemc Tin-Hungh, nyiemc ganh zoux faix, mv baac bun mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. It's humbling because of what we see in ourselves. Gengh se bun mbuo oc, gengh hnamv mv zaaic oc, weic zuqc mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en ndongc haaix longx yiem mbuo nyei maengc, liuz mbuo zieqv duqv naaic. But it gives hope because of what God is in himself. Liuz mbuo yaac bun mbuo maaih lamh hnamv oc, mv zeiz gorngv mbuo ganh haih zoux nyei, mv baac weic zuqc Tin-Hungh haih zoux nyei. And God's purpose in all of this is so that we might have knowledge of him. Tin-Hungh nyei mauv se gorngv oix bun mbuo haih hiuv duqv ninh. So that we might have hope in him. Weic bun mbuo hiuv duqv ninh, bun mbuo maaih lamh hnamv yiem ninh. So that we might obey him. Liuz bun mbuo haih ei ninh nyei waac. God did not give us our children for our amusement. Tin-Hungh mv zeiz ceix bun mbuo maaih fu'jueiv daaih liuz bun mbuo tengx mbuo, bun mbuo a'hneiv fai bun mbuo zunc fai zoux naaic daaih hnangv dorh mbuo mienh waac gorngv nor dorh daaih uix mbuo fai mv zeiz hnangv nor. He didn't give us our children to be our servants all the time. Ninh yaac mv zeiz gorngv bun mbuo maaih fu'jueiv daaih liuz zoux mbuo nyei bou, zanc-zanc zunc zoux naaiv zoux wuov. Do you have a plan to give your children a knowledge of Scripture? Mbuo nyei maengc oc, mbuo maaih jienv liepc ziangx yiem mbuo hnyouv mbuo gorngv, yie nyei doic naaiv yie gengh jienv jiex bun nyei fu'jueiv naaic nor, yie oix bun Tin-Hungh nyei waac taux nyei fu'jueiv. Mbuo maaih nyungc mauv fai maaih nyungc mbenc nyei fai yiem mbuo nyei maengc naaic? Follow Asaph's plan. Mbuo zuqc ei jienv Asaph nyei nyungc zeiv. So that they will be able to stand firm. Wuov zuqc hnoi naaiv meih fu'jueiv haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac. In the hope of the gospel. Weic zuqc ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem kuv fienx. When they face grief and pain and trials, Dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic, nzauh nyei sic, buangh zuqc ziex nyungc hoic nyei sic. When they face a scoffing world that doesn't care about God. Weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc ninh mbuo nyei doic dongh jatv taux ninh mbuo nyei Tin-Hungh fai jatv taux ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo sienx nyei jauv. I'd encourage you to take 10 minutes out of your day to read a passage of Scripture. Yie oix orn mbuo oc, laanh laanh mienh, yietc hnoi naaic zuqc zoqc zorqv 10 buon daaih caux jienv mbuo fu'jueiv doqc Ging-Sou. To your children or someone else's children. Doqc taux bun mbuo nyei fu'jueiv fai bun ganh dauh mienh nyei fu'jueiv fai doqc taux Tin-Hungh nyei waac mbuox taux ninh mbuo. And just take a lesson from life, from that passage. Zorqv yietc yiemc fai yietc zaang Ging-Sou daaih doqc liuz, porv mengh mbuox ninh mbuo gorngv naaic eix leiz naaic hnangv nor longc, hnangv nor ziangh, hnangv nor ei. Ask a question. Liuz naaic gaax ninh mbuo naaiv se maaih haaix nyungc eix leiz. And then one or two of you pray. Liuz wuov zanc hnoi juangc jienv caux ninh mbuo daux gaux. You know, if we're too busy to teach our children these things, Se gorngv mbuo gengh blanc kungx gorx zungv liemh maiv maaih ziangh hoc njaaux mbuo ganh nyei fu'jueiv nor, we need to rethink our priorities. Mbuo zuqc yienc dongh haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc. It is a command from God. Weic zuqc naaiv se Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei hatc bun taux mbuo laanh laanh mienh. And Proverbs tells us that a wise son makes a glad father. Cong-Mengh Sou gorngv, kuv dorn zoux bun die a'hneiv. It's God's word that makes our sons wise. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo nyei dorn haih guai. Let's teach our children about God. Bun mbuo njaaux mbuo nyei dorn-jueiv Tin-Hungh nyei waac. Amen. Aamen oc.